Do pięciu lat więzienia grozi dwóm mężczyznom, którzy zdewastowali dwa samochody. 23 latkowie rozbili szybę i pourywali lusterka. Stratę oszacowano na 3000 zł. Do zdarzenia doszło w niedzielę. Około pierwszej w nocy przy ulicy Piasta w Wałbrzychu. Policja otrzymała zgłoszenie, że dwóch mężczyzn wywraca śmietniki i demoluje zaparkowane przy ulicy samochody. Wandale w jednym z samochodów rozbili przednią szybę, w drugim urwali lusterka i rozbili reflektor. Mężczyźni byli pijani. Jeden miał bliska 1,5 promila alkoholu w organizmie, drugi 80 promila. Stratę oszacowana zostały też właścicieli na łączną kwotę blisko 3000 zł. Młodzi wyobrzeszani usłyszeli już zarzuty, grozi im do pięciu lat więzienia.